מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ה עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. הפייס השני. זאגט מיר די משנה, מען האט שוין געענדיגט מיטן ערשטן פייס. די ערשטע פייס איז געווען ווער גייט מאכן תרומת הדשן, ווער גייט מסדר זיין די מערכה, שני גזירי עצים, דאס האבן מיר אלעס שוין געמאכט. יעצט גייט מען ווייטער. מ'דארף ברענגען די קרבן תמיד של שחר, מ'דארף אויסרייניגן די מנורה, מ'דארף אויסרייניגן די מזבח, מ'דארף ברענגען א מנחה, א מנחת חביתין פונעם כהן גדול, מ'דארף מסדר זיין געוויסע אנדערע זאכן, איז ווער גייט דאס מאכן? אויף דעם איז געווען די פייס השני, וואס איז געווען די צווייטע גורל? זאגט די משנה יעצט, וואס איז געווען א חלק פון דעם גורל? זאלסט וויסן אזוי, מ'האט עס צוטיילט. דעם קרבן תמיד האט מען געמאכט אזוי, מי שוחט, ווער גייט שעכטן דעם קרבן תמיד? מי זורק, ווער גייט שפריצן דעם בלוט פונעם קרבן תמיד? ווייטער האט מען אויסגעטיילט, מי מדשן מזבח הפנימי, ווער גייט אויסרייניגן דעם מזבח הפנימי? מי מדשן את המנורה, ווער גייט אויסרייניגן די מנורה? יעצט חוץ דעם, איינמאל וואס מיין קרבן געווען גרייט, בעצם קען מען עס ארויפלייגן אויפן מזבח, מען האט עס נאכנישט געטון. די ערשטע זאך וואס מען האט געטון איז, מען האט עס ארויפגעלייגט אויפן כבש. אויפן אונטערע חלק פון די כבש האט מען געלייגט די שטיקלעך דארטן אין א שיינע סדר, און מען האט געווארט ביז מען האט געמאכט דעם קטורת. איז דא זאגט די משנה, ומי מעלה איברים לכבש, ווער גייט ארויפלייגן די איברים אויפן כבש, דאס איז אויך געווען א חלק פונעם גורל. איז וויאזוי האט מען עס צוטיילט? יעדע זאך האט געהאט א אנדערע כהן, ס'איז געווען הראש והרגל, ס'איז געווען א כהן וואס האט ארויפגעלייגט דעם קאפ מיטן רעכטן פיס, געווען נאך א כהן ושתי הידיים, געברענגט די צוויי פארדערע פיס, די צוויי הענט, העוקץ והרגל, דעם וויידל, דעם שוואנץ, צוזאמען מיטן לינקן פיס, והחזה והגרה, חזה א שטיקל פון פארנט כאילו וואס קוקט אראפ צו די ערד, והגרה די האלז, מיט נאך אנדערע זאכן ווי רש"י לייגט צו, דעם לב, כליות, מיט אנדערע זאכן, און נאך א כהן ושתי דפנות, די צוויי ווענט פון די בהמה. און נאך א כהן והקרביים, דאס זענען געווען די קישקעס, די אלע זאכן האט מען שיין געלייגט אויפן מזבח, ביז מען האט עס שפעטער פארברענט, איז ווייטער האט מען געדארפט האבן נאך א כהן און נאך א כהן און נאך א כהן, כדי דאס צו קענען שיין מסדר זיין און ארויפלייגן אויפן מזבח. זאגט די משנה ווייטער, א חלק פון דעם פייס איז אויך געווען והסולת, מען האט געברענגט א מנחה יעדן אינדערפרי, איז דער חלק פון דער מנחה ווער גייט עס מקטיר זיין, דארף איך האבן נאך א כהן, והחביתין, די מנחת חביתין וואס בעצם קומט פונעם כהן גדול, דאס האט מען אויך געדארפט מקריב זיין, ס'איז נישט דער כהן גדול וואס האט עס מקריב געווען, נאר ס'איז געווען זיין מנחה, אבער ס'איז נישט דער כהן גדול אליינס וואס האט עס מקריב געווען, האב איך נאך א כהן וואס דארף דאס טון. דאס איז אויך א חלק פון דעם גורל. והיין, און די ניסוך היין, דאס איז א חלק פונעם קרבן תמיד, דאס איז אויך א זאך וואס מ'האט געדארפט האבן נאך א כהן. איז די אלע זאכן זענען געווען א חלק פונעם פייס השני. ווי די משנה זאגט אונז, שלשה עשר כהנים זכו בו. ס'איז געווען דרייצן כהנים אין טאטאל וואס זיי האבן זוכה געווען צו קענען מאכן די עבודות, און די גמרא גייט שוין מסביר זיין ווי אזוי האט אויסגעזען דעם פייס בכלל. אמר בן עזאי לפני רבי עקיבא בשם רבי יהושע דרך הילוכו היה קרב, האט ער געזאגט, זאגט בן עזאי פאר רבי עקיבא בשם רבי יהושע, דו האסט מיר פריער געזאגט די וועג ווי אזוי איך דארף אויפמאכן, האסט מיר פונקטליך מסביר געווען די ליסט, זאגט ער ניין זאלסטו וויסן נישט דאס איז די וועג וואס מען דארף מאכן די די ארויפלייגן אויפן כבש, נאר וואס, דרך הילוכו היה קרב, די וועג וואס די בהמה גייט, דאס איז די סדר וויאזוי מען דארף עס ארויפלייגן אויפן מזבח. די גמרא גייט שפעטער ארומרעדן און מסביר זיין וואס איז זיין שיטה ווי אזוי האט ער געהאלטן מען דארף ארויפלייגן די איברים אויפן מזבח. זאגט די הייליגע גמרא, איבעיא להו, לאמיר דיר פרעגן דא א שאלה, כשהן מפייסין לעבודה אחת מפייסין, או דילמא לכל עבודה ועבודה הן מפייסין? איך וויל דיר פרעגן א פשוטע שאלה. דו זאגסט דא אז די חלק פון די פייס איז געווען דרייצן כהנים זענען געווען involved אין דעם. איז מיין שאלה צו דיר ווי אזוי האט זיך דאס אויסגעשפילט? פשט איז איך האב געהאט, די ערשטע פייס איז געווען ווער גייט מאכן די שחיטה, געווען א circle, מען גייט מאכן דעם גאנצן גורל, זכה לו, דו גייסט מאכן שחיטה. נעקסטע ארבעט, מי זורק, לאמיר זיך נאכמאל שטעלן א circle, לאמיר יעצט גיין נאכמאל ציילן, דו גייסט מאכן די זריקה, און אזוי ווייטער נאך א גורל נאך א גורל סאיז בעצם דא געווען דרייצן מאל האט זיך איבערגעחזרט די גאנצע מעשה. אדער ניין? מ'האט געמאכט פשוט איינמאל א גורל, איין פייס האט מען געמאכט, יעדער האט זיך געשטעלט צוזאמען א מיט, דער וואס איז אנגעקומען מיט זיין number, ער האט זוכה געווען. יעצט די כהנים וואס שטייען לעבן אים אויפן רעכטע זייט, אטאמאטיש האט ער געמאכט די נעקסטע עבודה, די ערשטע האט זוכה געווען צו די שחיטה, די נעקסטע צו די זריקה, די נעקסטע צו די מזבח, די מנורה, עולה לכבש, און אזוי ווייטער יעדער איינער די אלע דרייצן לעבן אים, אדער 12 נעקסטע, זיי האבן זוכה געווען צו די אנדערע עבודות. איז דאס די גמרא שאלה יעצט. כשהן מפייסין ווען מ'האט געמאכט דעם פייס, לעבודה אחת מפייסין, האט מען פשוט פאר איין עבודה דאס געמאכט. און פארשטייט זיך נאכדעם, דו האסט זוכה געווען, אה, דאס ווייס איך שוין, די נעקסטע, אלע וואס שטייען לעבן דיך, די אנדערע 12, זיי באקומען די נעקסטע ארבעט. או דילמא ניין, לכל עבודה ועבודה הן מפייסין. אדער ניין, פאר יעדע עבודה האט מען נאכאמאל איבערגעמאכט. ס'איז געווען א פייס פאר די שחיטה, ס'איז געווען א פייס פאר די זריקה, ס'איז געווען א פייס פאר די מנורה, פאר די מזבח, פאר יעדעם שטיקל עלה לכבש, יעדעס מאל האט מען געמאכט א פרישע פייס. זאגט די גמרא תא שמע, כ'על דיר קומען ענטפערן, קוק, איך האב א שטיקל ראיה פאר דיך, זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט אין די משנה ביי אונז, ארבע פייסות היו שם, אין די משנה איז געשטאנען אנהייב פרק, זאלסטו וויסן אין בית המקדש איז געווען פיר מאל א פייס, זאגט ער ואי סלקא דעתך לכל עבודה הן מפייסין, אויב האסטו א הוה אמינא צו זאגן אז יעדע עבודה פון די דרייצן עבודות, יעדעס האט געהאט א עקסטערע פייס, אויב אזוי טובא הוה, וואס קומסטו מיר זאגן ס'איז געווען פיר מאל, פיר פייסות איז געווען אין בית המקדש, ווען א פייס השני איז בעצם געווען דרייצן פייסות? איז אלא מאי זעסטו דאך קלאר, די משנה האט געזאגט ס'איז געווען פיר פייסות, פארוואס איז געווען פיר פייסות? ווייל אין די פייס האט מען בעצם נאר געמאכט דעם ערשטן עבודה מי שוחט, און ווייס איך שוין שפעטער ווער מאכט די זריקה, ווער מאכט די מזבח, ווער מאכט די מנורה, ווער איז מעלה לכבש, דאס ווייס איך שוין automatically ווען איך ווייס ווער די ערשטע איז, און פאר דעם טאקע נאר געווען פיר פייסות. זאגט ער זעסטו דאך קלאר א ראיה פון די משנה, אז די משנה האט פארשטאנען ס'איז געווען פיר פייסות, איך האב נאר גענומען איין עבודה וואס דאס האב איך מפייס געווען, און שפעטער האט מען שוין געוואוסט ווער מאכט די אנדערע עבודות. אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק ניין, ס'איז נישט קיין ראיה, פון דא וואס מיר ברענגען א ראיה, ניין, איך קען דיר זאגן אנדערשט, הכי קאמר, ארבע פעמים נכנסים להפיס. וואס די משנה וויל מיר נאר זאגן, איז אז פיר מאל איז מען אריינגעגאנגען צו גיין מאכן א גורל, אבער לכל חד וחד היו בו טובא פייסות, אבער ס'קען זיין אריינגעגאנגען, זיך צוזאמגענומען נאכאמאל צו גיין מאכן דעם פייס, דאס איז געווען פיר מאל, און דאס איז טאקע וואס די משנה מיינט צו זאגן, יא ס'איז געווען פיר פייסות, אבער יעדעס מאל ווען מ'איז אריינגעגאנגען, היות מ'האט דאך דא ארויסגעגעבן מער ווי איין עבודה, איז פארדעם געווען נאכאמאל א פייס מיט נאכאמאל א פייס. און וואס דו ווילסט מיר ברענגען דא א ראיה צו זאגן, וויבאלד די משנה זאגט מיר ארבע, מיינט עס טאקע פיר, און ס'מיינט קלאר אז נישט אויף יעדע עבודה געווען א עקסטערע פייס. זאגט ער ניין, פון דעם קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, ס'קען זיין אנדערשט אויכעט. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע. רבי יהודה אומר רבי יהודה האט געזאגט, לא היה פייס למחתה. זאלסטו וויסן, איך וועל דיר ברענגען א צווייטע ראיה פון די קטורת. רבי יהודה זאגט אז לא היה פייס למחתה, אלא כהן שזכה בקטורת, אומר לזה שעמו זכה עמי במחתה. זאגט רבי יהודה אזוי, ווען ס'איז געקומען צו די קטורת, וואס מ'וועט שפעטער זען פון דעם גורל, איז אויף דעם זאלסטו וויסן, מ'האט אייביג גענומען א נייע כהן, און מ'האט אים געזאגט, דו האסט שוין געמאכט אמאל דעם קטורת, דיר וויל איך נישט האבן, נאר מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געהאט זוכה געווען צום קטורת, עטס קענטס מיטמאכן. זאגט רבי יהודה, אז מ'דארף דאך בעצם דא צוויי כהנים צו כדי צו קענען מאכן די קטורת. איינער דארף אריינברענגען דעם קטורת און עס ארויפלייגן שפעטער אויפן מזבח הפנימי איינמאל די גחלים ליגן דארטן, אבער איך מוז בעצם האבן איין כהן וואס זאל מיר ברענגען די גחלים פון די מזבח אינדערויסן און דאס אריינברענגען אינעווייניג אין היכל און ארויפלייגן אויפן קליינעם מזבח. דאס הייסט איך דארף האבן צוויי כהנים. איז אויף דעם זאגט רבי יהודה, לא היה פייס למחתה, דער צווייטער כהן וואס זיין זכות איז אז ער קען ברענגען די גחלים, ער קען ברענגען די קוילן פון אינדערויסן אויף אריין, פאר אים איז נישט געווען קיין separate פייס. נאר וואס, אלא כהן שזכה בקטורת, דער כהן וואס ער האט זוכה געווען בקטורת, אומר לזה שעמו, זאגט צום כהן וואס שטייט פון זיין רעכטע זייט, זכה עמי במחתה, דו העסט קומען מיט מיך, דו העסט ברענגען די גחלים פון די מזבח החיצון, עס ארויפלייגן אויפן קליינעם מזבח. זעסטו דאך קלאר פון דא אז מען האט נישט געמאכט קיין separate פייס, הגם ס'איז געווען נאך עבודות דא, אבער איך ווייס ווער מאכט די עיקר עבודה, און די רעשט קען איך אויסארבעטן. די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט, איך ווייס ווער גייט מאכן די שחיטה, און די רעשטליכע דאס מאכן פשוט די אנדערע כהנים וואס שטייען אויפן רעכטע זייט, אזוי ווי ס'איז געווען דארטן ביי די קטורת. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני מחתה וקטורת דחד עבודה היא, פון דארט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, פון דארט קענסטו נישט אויפווייזן אז נישט אויף יעדע עבודה האט מען געמאכט נאכמאל א פרישע פייס, ווייל אין אמת'ן אריין קען זיין אוודאי ביי אונז ביי די פייס השני, אוודאי איז יא געווען נאכאמאל א פייס פאר די שחיטה, פאר די זריקה, און פאר יעדע זאך איז געווען א עקסטערע פייס. איי עסט מיר פרעגן דא ביי קטורת פארוואס נישט, זאלסטו וויסן, ווייל שאני מחתה וקטורת דחד עבודה היא, דאס גייט צוזאמען, דאס איז נישט קיין צוויי עבודות. ווען ס'איז צוויי פארשידענע עבודות ווי שחיטה מיט זריקה, אוודאי געווען אויף יעדע זאך א עקסטערע פייס. אבער קטורת, דאס איז איין זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן דארט איז נישט געווען קיין עקסטערע פייס. אבער צו ברענגען א ראיה פון דארטן דאס קענסטו נישט טון. שאני מחתה וקטורת דחד עבודה היא. איכא דאמרי, איז דא אנדערע וואס ווילן לערנען פונקט פארקערט, און ער זאגט אזוי, דווקא מחתה וקטורת דחד עבודה היא, דו זעסט דאך דארטן אז ס'איז נאר געווען איין פייס, דאס הייסט מ'האט געהאט איין פייס ווער גייט מאכן די קטורת, און ער זאגט פאר זיין חבר אויפן רעכטע זייט, דו קום מיט מיך, דו העסט ברענגען די גחלים, דו העסט ברענגען די ashes. אבער דווקא דארטן ביי די מחתה האט מען עס געמאכט אזוי צוזאמען, אבל שאר עבודות בעי פייס, אבער א נארמאלע עבודה ווי שחיטה זריקה און די אלע אנדערע זאכן אוודאי האט יא געהאט א עקסטערע פייס. דווקא לכאורה דארטן וואו ס'איז איין עבודה דארטן פארשטיי איך אז ס'איז געווען צוזאמען, אבער נארמאל קען איך דאך מדייק זיין וויבאלד ס'איז נישט connected צוזאמען, אוודאי געווען א שפעציעלע און separate פייס פאר יעדע זאך. דו האסט מיר געפרעגט לכתחילה, די פייס פון דרייצן מענטשן וויאזוי האט מען עס געמאכט? לכאורה פון דא קען איך דיר ברענגען א ראיה אז פאר יעדע זאך האט מען געמאכט א פרישע פייס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה, מחתה איצטריך ליה, זאלסטו וויסן אין אמת'ן אריין, פאר יעדע זאך, מ'האט געמאכט איינמאל א פייס און איך האב גלייך געוואוסט ווער טוט די נעקסטע עבודה. וואס דארפסטו מיר דא ארויסברענגען עפעס א דין, עפעס א חידוש ווילסט מיר דא זאגן, ביי קטורת זאגט ער פאר זיין חבר, יא פארוואס נישט, ס'איז דאך אזוי ווי יעדע אנדערע ארבעט. נאר סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן הואיל ולא שכיחא, וויבאלד די גאנצע קטורת איז דאך א זאך וואס איז לא שכיחא. פשט איז, קענסט נישט קומען זאגן איך ברענג א נדבה היינט, מיין נדבה איז א קטורת. א קרבן, קען איך זאגן איך וויל מנדב זיין א קרבן. ס'איז דאס געווען אסאך מאל אז א כהן קען צוקומען דערצו. אבער קטורת איז געווען נישט געווען א זאך וואס מען קען נישט, לא שכיחא, ס'איז נישט געווען א זאך וואס איז געווען בנמצא, ס'איז געווען צוויי מאל א טאג און דאס איז עס. ומעשרה, און נישט נאר דאס, ס'איז א זאך וואס מאכט רייך, ס'איז מעשרת. אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן נזכי לה פייס בפני עצמה, וואלט איך קען מיינען, יעדער איינער וואס זיך מתעסק אינעם קטורת, ער ווערט דאך רייך, יעדער כהן וויל דאס האבן, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, מאך פאר יעדע זאך א separate פייס, מאך א פייס פאר דער וואס גייט מאכן דעם קטורת, מאך א פייס פאר דער וואס גייט ברענגען די קוילן פאר די קטורת, אויף אים קומט דאך אויך די ברכה, אויב אזוי צוטייל די זאכן און מאך צוויי פארשידענע פייסעס, קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין, דא אויכעט נישט, אזוי ווי ביי יעדע עבודה האט מען געמאכט איין פייס און די רעשט איז שוין מיטגעגאנגען פשוט דער וואס שטייט אויפן רעכטע זייט, דא די זעלבע זאך אויכעט, קא משמע לן ביי קטורת אויכעט. איז ווייטער, צו ברענגען א ראיה פון דא, קיין ראיה קענסטו נישט ברענגען, ווייל איך קען דיר מסביר זיין פארוואס ס'שטייט דא. איז פאר דעם קומט די גמרא צוריק צו די ערשטע קשיא, די פייס וואס מען האט דא געמאכט מיט די דרייצן מענטשן, ווי אזוי האט מען דאס געמאכט? האט מען געמאכט איין פייס און די רעשט איז פשוט געגאנגען צו די כהן וואס איז געשטאנען אויפן רעכטע זייט, אדער ניין פאר יעדע זאך פאר זיך אליינס האט מען געמאכט א פרישע פייס? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע דתני רב חייא, לא לכל עבודה ועבודה מפייסין, רב חייא זאגט קלאר, זאלסט וויסן נישט פאר יעדע עבודה האט מען עקסטער געמאכט א פייס, אלא כהן שזכה בתמיד, די כהן וואס האט זוכה געווען אויפן תמיד, שנים עשר אחיו הכהנים נמשכין עמו, די אנדערע 12 כהנים וואס שטייען אויף זיין רעכטע זייט, נמשכין עמו, ווערן מיטגעשלעפט מיט אים, זיי מאכן די רעשטליכע עבודה, זעה איך קלאר פון דא אז ס'נישט געווען א עקסטערע פייס אויף יעדע זאך נאכאמאל, שמע מינה, פון דא האסטו טאקע א גוטע ראיה. זאגט די גמרא ווייטער, פייס השני. פרעגט די גמרא א מינוט, איבעיא להו מי מקבל? קוק א מינוט צוריק צו די משנה. די משנה זאגט אונז הפייס השני, מי שוחט, מי זורק. איין מינוט, ס'איז דא עפעס אינמיטן דא. איינער דארף דא קומען מקבל זיין דעם בלוט. ווער גייט דאס מאכן? דאס איז דאך אויך אן עבודה. פארוואס ווערט דאס נישט דערמאנט אין די משנה? זאגט אזוי איבעיא להו מי מקבל, ווער גייט דא מקבל זיין דעם בלוט? און איך האב די צייט צו זאגן אזוי, שוחט מקבל, איז עס דער וואס שעכט, ער מאכט די קבלה, פארוואס ווייל דאי אמרת זורק מקבל, ווייל אויב וועסטו האבן א צד צו זאגן אז דער וואס גייט שפריצן דעם בלוט אויף מזבח, ער איז אויך דער וואס שטייט מיטן כלי און כאפט אויף דעם בלוט, אבער איך האב פראבלעם מיט דעם, ווייל אגב חביבותיה לא מקבל ליה לכוליה דם, איך האב דארט נאר א צד צו זאגן ער זאל עס נישט מאכן, ווייל אים אזא תשוקה, ער וויל דא גיין מקיים זיין די מצוה פון זריקת הדם, עט ער גיין, און גלייך ווען ער האט שוין גענוג בלוט אין זיין כלי גייט ער לויפן צום מזבח גיין שפריצן, און די הלכה איז דאך אז מען דארף עס האבן אנגעפילט אינגאנצן, ווי די פסוק זאגט אונז. ואת כל הדם ישפך, עס מוז זיין די גאנצע בלוט פון די בהמה דארף ער שפריצן. און אויב אזוי, האב איך דא א צד צו זאגן, דער וואס גייט מאכן זריקה, ער פאסט נישט ער זאל גיין דא מאכן קבלה, ער וועט צו פרי אוועקלויפן, און ס'וועט אויסקומען ער וועט נישט מקיים זיין די מצוה ווי עס דארף צו זיין. או דילמא, זורק מקבל, פון די אנדערע צד, אפשר איז יא גוט דער וואס גייט שפריצן ער זאל מקבל זיין, און נישט דער וואס מאכט די שחיטה. ווייל דאי אמרת שוחט מקבל, ווייל אויב זאגסטו, די דין פון קבלה גייט צוזאמען מיטן שוחט, דאס הייסט ווען דו באקומסט שחיטה, automatically באקומסטו אויכעט קבלה, האב איך א פראבלעם דערמיט ווייל זימנין דשחיט זר. ס'דא אמאל, בעצם שחיטה דאך כשר בזר, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, דאס הייסט בעצם די עבודה פון די כהנים הייבן זיך ערשט אן פון והקריבו בני אהרן בני אהרן הכהנים את הדם, אבער די שחיטה אליינס איז דאך בעצם בכשר בזר, און אויב אזוי האב איך מורא אז דו connect סט די קבלה צוזאמען מיטן שחיטה, אמאל וועט זיין די שחיטה דורך א זר, און ער וועט זאגן איין מינוט, קבלה גייט צוזאמען מיט די שחיטה, און דער זר גייט מאכן קבלה וואס דאס איז אוודאי אן עבודה, דאס קען דאך נישט זיין. איז פאר דעם דא א צד צו זאגן די שוחט זאל עס באקומען, ווייל די זורק גייט עס אוועק נעמען צו פרי, אדער פארקערט דא א צד צו זאגן די זורק ער זאל עס באקומען, ווייל די שוחט אמאל איז א זר. און אויף דעם זאגט די גמרא, תא שמע, בן קטן, וואס ער איז געווען א כהן גדול, אין די בית שני עשה י"ב דד לכיור, ער האט געטוישט דעם כיור, אין אנהייב איז נאר געווען דארטן צוויי ברינען, און ער האט צוגעלייגט זאל זיין דארטן 12 ברינען אויפן כיור, פארוואס? כדי שיהיו י"ב אחיו הכהנים, העסוקים בתמיד, מקדשין ידיהם ורגליהם בבת אחת. כדי 12 כהנים, וואס זיי זענען זיך, וואס זיי פארן זיך דא מיטן גאנצן תמיד של שחר, מיט די גאנצע עבודה, מיט אלעס צוזאמען, זאלן זיי זיך קענען וואשן די הענט אויפן זעלבע צייט. יעצט לאמיר זאל אריינטראכטן א מינוט. אונז האבן געזאגט אין די משנה בעצם, אז ס'איז געווען דרייצן עבודות. ווי די משנה זאגט אונז, אז ס'איז געווען דרייצן כהנים דא. אבער ער איז געגאנגען דא, דער בן קטן, און האט צוגעלייגט 12 ברינען, עס איז totally געווען 12 ברינען אויפן כיור. כדי אז אלע זאלן עס קענען מאכן צוזאמען. איז מאכט די גמרא א פשוט'ן חשבון. ואי סלקא דעתך שוחט מקבל, אויב ווילסטו זאגן אז וואס? די שוחט, ער איז אויך דער וואס גייט דא מקבל זיין דעם בלוט, אויב אזוי תליסר הוו, אויב אזוי פעלט מיר דאך דא איינס, איז דאך דרייצן. וואס הייסט אזוי? בשלמא אויב זאג איך אז וואס? דער וואס איז דער מקבל, דאס מאכט דער וואס איז זורק, אבער דער שוחט ער מאכט נאר שחיטה, שחיטה איז נישט קיין עבודה וואס דארף האבן קידוש ידיים ורגליים. איז אין הכי נמי דער כהן איז א חלק פונעם פייס, אבער קידוש ידיים ורגליים דארף ער נישט האבן, ווייל בעצם שחיטה איז אויך כשר בזר. און אויב אזוי קיין קידוש ידיים פעלט נישט אויס, האב איך נאר 12 כהנים וואס זיי דארפן מאכן קידוש ידיים ורגליים, ממילא פארשטיי איך זייער גוט פארוואס בן קטן האט צוגעלייגט 12 ברינען. אבער אויב זאגסטו מיר אז דער כהן וואס מאכט די שחיטה, ער איז אויך דער כהן וואס גייט מאכן קבלה, צו מאכן קבלה אוודאי דארף ער דאך יא האבן קידוש ידיים ורגליים, דאס הייסט דער כהן וואס האט געמאכט די שחיטה פאר די שחיטה דארף ער טאקע נישט האבן קידוש ידיים, אבער פאר די קבלה דארף ער דאך יא האבן, אויב אזוי דארף איך דאך האבן דרייצן ברינען אויפן כיור, וואס האט ער מיר נאר געמאכט 12? די תירוץ איז ווייל ער האט פארשטאנען אז די קבלה דאס באלאנגט צו דער וואס גייט מאכן זריקה, און פאר דעם דער וואס מאכט די שחיטה, ער דארף נישט האבן קיין קידוש ידיים, ער מאכט נישט קיין עבודה וואס איז נישט כשר, וואס איז וואס וואס נאר א כהן מוז קין, וואס מוז טון, עס קען דאך אויך ווערן געמאכט דורך א זר, איז פאר דעם אלא לאו שמע מינה, אלא מאי זעה איך פון דא, זורק מקבל, שמע מינה, זעה איך פון דא קלאר אז דער זורק, דער וואס גייט שפריצן, ער איז דער וואס איז מקבל, ער איז דאך ממילא א חלק, וויבאלד ער גייט מאכן זריקה מוז ער דאך ממילא האבן קידוש ידיים ורגליים, דארף איך טאקע נאר האבן 12 ברינען, און דער דרייצנסטער כהן וואס ער מאכט נאר שחיטה, ער דארף נישט האבן קיין קידוש ידיים ורגליים, פאר דעם האט מען נאר געמאכט 12 ברינען אויפן כיור. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, אף אנן נמי תנינא, שחט השוחט, וקיבל המקבל, ובא לו לזרוק. פון דעם לשון דא זעהסטו דאך קלאר אז שחט השוחט, דער שוחט ער האט געמאכט זיין שחיטה, יעצט וקיבל המקבל, ובא לו לזרוק און ער גייט און ער גייט מאכן די זריקה. און ווי אנדערע ווילן צולייגן ובא לו, פשט איז און ער גייט זיך און ער גייט מאכן די זריקה. שמע מינה זעהסטו קלאר פונעם לשון אז דער וואס גייט מאכן די זריקה ער איז אויך דער וואס איז מקבל, פארשטייט זיך מ'מוז אכטונג געבן אז ער נוצט און ער ווארט גענוג לאנג דארטן אז די גאנצע בלוט זאל אריינקומען, אבער ער איז טאקע דער וואס גייט מאכן די קבלה, און פאר דעם שטייט עס נישט עקסטער אין די משנה, שמע מינה. אמר בן עזאי לפני רבי עקיבא, האבן מיר געהאט אין די משנה, זאגט בן עזאי פאר רבי עקיבא, בשם רבי יהושע זאלסטו וויסן, די וועג וואס מען גייט דא מאכן, ווי מען לייגט ארויף די בהמה, די צושטיקלטע בהמה, די וועג וואס מען לייגט עס ארויף אויפן מזבח, אויפן כבש, דאס איז נישט געווען אזוי ווי ס'שטאנט אין די משנה, נאר א אנדערע וועג. וואס איז געווען די ריכטיגע וועג? זאגט ער די וועג וואס די בהמה גייט. זאגט די גמרא, תנו רבנן, כיצד דרך הילוכו? וואס מיינט דאס דרך הילוכו? וויאזוי זעט עס אויס? זאגט ער אזוי, הראש והרגל, דער ערשטער כהן ער נעמט די ראש מיטן רגל, ווייטער דעם קאפ. מיטן רעכטן פיס, החזה והגרה, ושתי ידיים, שתי דפנות, העוקץ והרגל. דאס איז געווען מיין סדר, דאס איז די וועג וואס איך האלט מען דארף עס ארויפלייגן, און בעצם דאס איז ממש די וועג וואס די בהמה גייט. און די גמרא וועט שוין באלד מסביר זיין פארוואס ווען איך מאך דעם ראש קומט מיט דעם רעכטן פיס אויכעט, אבער דאס גייט אייביג צוזאמען, און די גמרא גייט שוין באלד מסביר זיין. כ'הייב אן מיטן קאפ, און איך גיי אראפ דעם body ווי די בהמה גייט, שפעטער קומט די האלז מיט דעם שטיקל פאר דעם פעט, שפעטער די צוויי פיס, שפעטער די גאנצע זייטן, און שפעטער די הינטערשטע חלק פון די בהמה. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, דרך הפשטו היה קרב. די וועג וואס מען האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח איז געווען דעם וועג וואס מען האט אראפגענומען די גאנצע בהמה, ס'הייסט מען האט אפגעשינדט די גאנצע בהמה, ווי מען דארף געדענקען מען האט עס אויפגעהאנגען מיט די פיס, מיטן קאפ אויף אראפ, און די וועג מען האט פון אויבן אויף אראפגעארבעט, דאס איז געווען די וועג וואס מען האט עס שפעטער ארויפגעלייגט אויפן מזבח. זאגט גמרא כיצד דרך הפשטו, זאגט ער פשוט, הראש והרגל, ווי ווייטער די ערשטע זאך איז אייביג די ראש והרגל, שפעטער קומט העוקץ והרגל, שפעטער קומט ושתי דפנות, און שפעטער קומט ושתי ידיים והחזה והגרה. דאס הייסט לאמיר געדענקן, מען הייבט און הענגט דאך אויף די בהמה, די ערשטע זאך איז די קאפ ממילא, שפעטער הייב איך אן פון אונטן, איך נעם דעם וויידל מיטן הינטערע לינקע פיס, איך נעם די צוויי זייטן פון די בהמה, שפעטער נעם איך די צוויי הענט פון די בהמה, שפעטער די האלז, די חזה והגרה. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, דרך ניתוחו היה קרב. נישט די וועג וואס מען האט עס אפגעשינדט, נאר דעם וועג וואס מען שניידט אויף א בהמה, מען צעשטיקלט די בהמה, דעם וועג, אזוי האט מען עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח. כיצד דרך ניתוחו, וואס איז די וועג? זאגט ער אזוי, הראש והרגל, ווייטער די ערשטע זאך איז ראש והרגל, ושתי ידיים שפעטער די צוויי פי, די צוויי הענט פון פארנט, החזה והגרה, ושתי הדפנות, והעוקץ והרגל. דאס איז געווען מיין סדר. דאס הייסט יעדער האט געזאגט ס'איז בעצם א צווייטע זאך, איינער האט געזאגט ס'איז די וועג וואס ס'גייט, איינער די וועג וואס מ'שינדט עס, און איינער זאגט ס'איז די וועג וואס מ'שניידט עס. רבי יוסי הגלילי אומר רבי יוסי הגלילי קומט א פערדע וועג, וואס בעצם איז א פיפטע ווייל אין די משנה האט מען שוין געהאט איינס, אבער דא דערמאנט די גמרא דאס אלס פערדע וועג, רבי יוסי הגלילי אומר, דרך עילויו היה קרב. מ'האט עס מקריב געווען לפי דעם דעם בעסטע שטיקל, כאילו וואס איז געווען דעם בעסטע שטיקל, דאס האט מען ערשט געלייגט אויפן מזבח. כיצד דרך עילויו, זאגט ער אזוי, הראש והרגל, ווייטער אייביג ערשט ראש והרגל, החזה והגרה, ושתי הדפנות, והעוקץ והרגל, ושתי הידיים. דאס איז געווען מיין וועג, דאס הייסט איך גיי איך קוק נישט אויפן וועג ווי די בהמה גייט, איך קוק נישט די וועג ווי מען שינדט עס, איך קוק נישט די וועג וואס מען שניידט עס, וואס איז די בעסטע שטיקל פון די בהמה, דאס גייסט ערשט ארויף אויפן מזבח. אויף דעם פרעגט די גמרא אויף רבי יוסי הגלילי איין מינוט. איין זאך דארף איך דא מבאר זיין וואס דו זאגסט מיך, און ער זאגט אזוי, והכתיב, כל נתח טוב ירך וכתף. דו האסט מיר געזאגט אז ערשט קומט די זייטן פון די בהמה, און שפעטער קומט די פיס מיטן וויידל. אויף דעם וויל איך דיר פרעגן, אין פסוק שטייט, כל נתח טוב ירך וכתף. ערשט קומט די side, דאס הייסט די הינטערע פיס, יענעם חלק, און שפעטער קומט וכתף, איז בעצם די shoulder, דאס הייסט בעצם די זייטן חלק. איז פארוואס לייגסטו מיר ערשט די זייט און שפעטער די פיס, ווען לכאורה פונעם פסוק זעה איך אז די פיס האט עפעס א מער חשיבות? דו געזאגט זיך די גאנצע סיבה, די וועג וואס איך לייג עס ארויף איז וואס איז חשוב'ער, אויב אזוי גיי לפי וואס די פסוק זאגט אונז, און וואלטסט געדארפט מאכן פארקערט, ערשט וואלט געדארפט זיין די הינטערע חלק פון די בהמה, און שפעטער זאלסטו ארויפלייגן די צוויי זייטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ההיא בכחושה, יענע פסוק רעדט זיך נאר פון א שוואכע בהמה, אז דו האסט א שוואכע דינע בהמה, דעמאלס אז די גאנצע body איז מלא אפגעמאגערט, איז וואס איז די בעסערע חלק פון א שוואכע body, ביסט גערעכט איז טאקע די פסוק, ווי די פסוק זאגט אונז, ירך די פיס, און שפעטער וכתף, און שפעטער קומט די shoulder, שפעטער קומט די זייטן. אבער סתם אזא גוטע בהמה, דא אין בית המקדש, וואס אוודאי האט מען דאך נאר גענוצט די בעסטע און געשמאקסטע און גוטע בהמה, אוודאי זאלסטו וויסן, ערשט קומט די זייטן, און שפעטער דעמאלס קומט די אונטערע חלק פון די בהמה. אמר רבא, זאגט רבא, בין תנא, בין תנא דידן, ובין רבי יוסי, בתר עילויא דבישרא אזלינן. זאגט רבא, לאמיר דא בעצם צוזאמשטעלן ווי אונזערע משנה, ווי וועם גייט אונזערע משנה? דאס הייסט אז אונזערע משנה זאגט אונז עפעס א נייע וועג, א אייגענע וועג, אבער אונז האבן דא געהאט בעצם פיר שיטות, וואס אונזערע משנה שטימט נישט מיט קיינעם נישט. און וואס איז בכלל די, וואס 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 איז די גאנג פון אונזערע משנה? דא האב איך געהאט א גאנג, איינער זאגט די וועג וואס די בהמה גייט, איינער זאגט די וועג וואס איך שינד עס, איינער זאגט די וועג וואס איך שנייד עס, איינער זאגט די בעסטע שטיקל, אבער וואס איז די סברא פון אונזערע משנה, וואס איז די מהלך, וואס איז די גאנג פון אונזערע משנה? און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן אז בין תנא דידן ובין רבי יוסי הגלילי בעצם בתר עילויא דבישרא אזלינן, ביידע האבן בעצם דעם זעלבן מהלך, זיי זוכן וואס איז די בעסטע שטיקל, און די בעסטע שטיקל דאס גייט ערשט ארויף אויפן מזבח. איי למעשה איז דא דא א חילוק, ווען מען פארגלייכט דא רבי יוסי הגלילי מיט אונזערע משנה זעט מען ווייטער ס'שטימט נישט, ס'נישט די זעלבע זאך. נאר וואס איז רבא מסביר, מר אזיל בתר עבירא דבישרא. אונזערע משנה גייט לפי וואס איז דא עפעס א געשמאקע גרויסע שטיקל, ווי איז דא די מערסטע פלייש, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די קאפ מיטן רעכטן פיס דאס גייט אייביג די ערשטע אויף דעם איז נישט דא וואס צו רעדן. יעצט למעשה ווי דא געשמאקסטע די בעסטע פלייש, ווי דא די מערסטע פלייש, זאלסטו וויסן קומען ערשט די צוויי הענט פון פארנט, שפעטער קומט די אונטערע חלק פון די בהמה, שפעטער די האלז מיטן שטיקל פעט פון פארנט, און שפעטער קומען די צוויי זייטן פון די בהמה. אבער מר אזיל בתר שמנא דבישרא, מה שאין כן רבי יוסי הגלילי, ער זאגט דעם סדר איז אנדערשט, ווייל ביי מיר איז עיקר, ווייטער די גוטסקייט פון די בהמה, אבער וואס איז די בעסטע פעטיגע חלק פון די בהמה? איז פאר דעם זאגט ער ערשט קומט די קאפ מיטן פיס, ווי מ'וועט שוין זעהן פארוואס, שפעטער קומט פון דעם האלז מיטן נעקסטן שטיקל דארטן, שפעטער די זייטן, שפעטער די הינטערע פיס, און שפעטער די פארדערע הענט. ווייל מיר איז וויכטיג נישט די געשמאקסטע וואס איז דא די מערסטע פלייש אין דעם, נאר וואס די בעסטע פעטיגע שטיקל, און לפי דעם גיי איך. זאגט די גמרא ווייטער, מאי טעמא סלקא רגל בהדי רישא? מיר האבן געזען דא אז לכולי עלמא, לפי אלע שיטות וואס אונז האבן דא געהאט, איז אייביג געווען די קאפ מיטן פיס זענען געגאנגען צוזאמען, דאס הייסט וועלכע שיטה מיר זאלן דא האבן, רבי יהושע, רבי יוסי, רבי עקיבא, רבי יוסי הגלילי אונזערע משנה, איז אייביג געווען הראש והרגל. איז וויל איך דא פארשטיין בכלל מאי טעמא סלקא רגל בהדי רישא, פארוואס קומט די פיס און דאס גייט צוזאמען מיטן קאפ? און אויף דעם זאגט די גמרא, פשוט, משום דרישא נפישי ביה עצמות, די קאפ איז דאך פול מיט ביינער, איז פאר דעם קרבה רגל בהדיה, וויל איך דאך מיטלייגן עפעס א שטיקל פלייש, פאר דעם נעם איך דעם קאפ, און איך זוך עפעס א גוטע שטיקל פלייש, נעם איך דעם רעכטן פיס און דאס לייג איך צוזאמען, גערעכט, ס'איז פשוט, יעדע זאך איך האב רעכטס און לינקס נעם איך אייביג רעכטס, פאר דעם נעם איך דעם קאפ צוזאמען מיטן רעכטן פיס. זאגט די גמרא ווייטער, דכולי עלמא מיהת ראש קרב ברישא. יעצט ווייטער לפי יעדעם איינעם האט מען געזאגט אז די קאפ איז די ערשטע זאך, די ראש מיטן רגל, יעצט פארשטיי די connection צווישן קאפ מיט פיס, פיין, אבער פארוואס בכלל קומט די קאפ די ערשטע, מנלן פון ווי נעם איך דאס? אויף דעם זאגט ער דתניא, מנין לראש ופדר שקודמין לכל האברים, ווי ווייס איך אז די ראש מיטן פדר, פדר איז א שטיקל פעט, ווי ווייס איך אז דאס קומט אייביג ערשט? תלמוד לומר, את ראשו ואת פדרו וערך. די תורה זאגט אונז, ווייל מען דארף דא מסדר זיין דעם קרבן, צוויי זאכן שטעקן ארויס, צוויי זאכן זאגט מיר די תורה די נעמען דערפאר, די אנדערע זאכן שטייט פשוט ונתח אותם לנסכיו, און דא ברענגסט מיר ארויס ואת ראשו ואת פדרו, וערך הכהן אותם על העצים פארשטייט זיך מיט די גאנצן קרבן. פארוואס ברענגסטו מיר ארויס ואת ראשו ואת פדרו? טייטש איך עס אויס, את ראשו ואת פדרו ערך דאס זענען די ערשטע זאכן וואס דארף ארויפגיין, די קאפ דאס דארף ארויפגיין די ערשטע. ואידך, פדר אחרינא למאי אתא, ס'איז למעשה איז דא נאך א פסוק וואס שטייט אויכעט נאכאמאל ארויסגעברענגט את הראש ואת הפדר אפאר פסוקים פארדעם, וואס וויל די תורה מיר נאכאמאל איבער'חזר'ן מיט דעם? אויף דעם זאגט ער לכדתניא, כיצד היה עושה, איך ווייס די קאפ דארף ארויפגיין די ערשטע, אבער ווי אזוי האב איך עס געמאכט? נותן את הפדר בית השחיטה ומעלהו. וויבאלד די קאפ איז דאך די פלאץ וואס מען שעכט די בהמה, עס זעט זיך דאך פול מיט בלוט דארטן און ס'זעט נישט אויס שיין, האט מען גענומען די פדר, דאס איז עפעס א געזונטן שטיקל פעט, דאס האט מען אריינגעלייגט און דארטן איבער צוגעדעקט די מקום השחיטה, אזוי ומעלהו אזוי האט מען עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח. וזה דרך כבוד של מעלה, דאס איז אלס דרך כבוד צו ווייזן פארן באשעפער איך קום דא מיט א קרבן, קוק איך געב עס דיר ריינערהייט, איך געב עס אויף א שיינען אופן, האט מען גענומען דעם קאפ, ווי מ'האט געזען אין פריערדיגע פסוק, ער מוז זיין דער ערשטער, און איך ברענג דיר נאכאמאל מיטן פדר צו זאגן, דעם פדר זאלסטו נעמען און צודעקן די מקום השחיטה, כדי עס זאל זיין דרך כבוד של מעלה, זאלסטו ארויפלייגן דעם קרבן אויף א כבוד'יגע וועג.